Ministru Petróleu Rekursu Minerál, Francisco Monteiro, akompaña ekipa husi Woodside Energy halo observasaun kondisaun infraestrutura preparasaun ba projetu Tasi Mane iha munisípiu Covalima. Durante prezensa Ministru Petróleu Rekursu Minerál hamutuk ho ekipa Woodside iha munisípiu Covalima, hala'o atividade sira hanesan ba dahuluk, hala'o vizita Aeroportu Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, vizita konstrusaun uma ba komunidade afetadu ba konstrusaun aeroportu, no konstrui uma ba komunidade afetadu alargamentu aeroportu Holobelis. Hafoin ne'e governante ho ekipa Woodside Energy hakat mai iha aldeia Fatuisin, suku Kamnasa, no kontinua la'o ba iha uma lisan Haemolin. Prezensa ekipa Woodside atu hatene preparasaun infraestrutura no planu relasaun ho projetu Tasi Mane, ne'ebé iha posibilidade oinsá mak bele dezenvolve kampu Greater Sunrise. Komponente balu projetu Tasi Mane iha ligasaun prosesu atu dezenvolve kampu Greater Sunrise. Governu iha nia planu industrializasaun iha Kosta Súl, Covalima, dezignadu atu harii Suai Supply Base. Primeiru, ohin ami hasoru malu ko'alia kona-ba Greater Sunrise ho planu sira ba oin nian, maibé ida-ne'e faz parte vizita ida para atu hatene infraestrutura saida-saida de'it maka Timor-Leste harii ona, no planu sira ne'ebé mak Timor-Leste iha em relasaun ho projetu Tasi Mane ne'ebé iha ligasaun mós ba posibilidade oinsá maka dezenvolve kampu Greater Sunrise nian. Tanba komponentes balu husi Tasi Mane nian ne'e, ne'e iha nia ligasaun mós ho prosesu atu dezenvolve kampu Greater Sunrise. Ezekutivu Vise-Prezidente Téknika Energy Development at Woodside Energy, Julie Fallon dehan, ekipa Woodside sente onradu bainhira hetan oportunidade no apresia lia-na'in sira. Inviting us into this very special Ida-ne'e, ida-ne'e foin primeira vez karik iha istória, Woodside lori ekipa ida ne'ebé mak boot tebes mai iha Kosta Súl, mai ita-boot sira-nia fatin ida. First time that Woodside has ever brought a party to the South Coast and to Suai. Aleinde vizita preparasaun infraestrutura, ekipa Woodside kontinua vizita mós fasilidade sira iha Ospitál Referál Suai.